Tamani le tai au e moni ma fa maoni tama au noa ma oile ai se mea mātou te mwhaia mātou wala au ia te oile le tai au e whafo iatu le vi inga o le whaftai o le whamanu ma le whane tanga ia te oi ona o lo walofa ma lo wha maoni a wā o oe ua fuai le nei tai au mātou te whisanga ia i ma lo a inga whisangisangi ia i mnei o mātou a inga ma whanau mātou toi maua le mana vaola mai a te oe mātou waba ai atu fo i le mātango fie o le sisi o manga ma le fuafuanga na e whaia ua lava lea e whai ma moli mau ia i mātou o lo soifu a pea oe lo mātou tua whaftai tamani nei tai au fou, tai au oli, tai au li inga, tai au li pese ma le whaamanu ia te oe tama awa ana le se anoa oe mātou te le toi maua ni nei tai au whaamanu ianga, mātou toi whalongo ai i lau whi au tau moli, aleluia vi ia oe tama, mātou wana au tama, ngali leila ua whio i lau upu, whaau umai i au auna mai mātou malava a bea o se ala vai, ma se mea whai ngā luenga, aleluia e momoli ai lau upu ina ia te ofisia, mātou ia i mātou umai au whaamanu ianga, sau le ea tamai le aluatu ma le anga i mai o lau whiau, te tala whaatasi o mātou loto, te tala o mātou te linga, mātou whalongo,
pe se alo fina ngalo mo I mātou tama lau whaunga I lunga ia I mātou uma lo wanganga pa ia whamatala tala mea uma Aleluia, e la unga ai oe ai mātou whalongolongo. I le suafo Yesu, amen, ma amen, vi ia le atua, praise God. Ia, good morning, and talofa lava lo ainga pele. Hallelujah, vi ia le atua nei tai au. Whaftai le atua o tātou toi maua le nei a vanoa. Le atua o a vanoa, praise God. O nisi wale maua mai le nei a vanoa e pe oe maa. Tatu le fei loa I fo I maainga ia ona o whala belave tu whafo se. Hallelujah. Vi ia le atua male wala awa le atua. O tofu I tātou male aso o tu upo ina I le atua. Vi ia le li a. Ia e soifua ma e ola ma kakong malama lama ua iai le aso. O tu upo ina I le atua mo oe ma ue wala au ta I tu atasi I tātou uma. Hallelujah. E ana malanga meliu male oti a. Ai fa mertala tuspa ia oe ne ile maua mai oe le alofa tu noa o le atua Aleluia fa ftai le atua le maua mai ta ua ia le ata te ia lungo le laina le ia le li aleluia sau ai fa pena aleluia mena sau ai su la langi ina ia fa ola I tātou tanga sala sala uma kako Aleluia, vi ia le atu ai whaatalofa atu ia te utu malava ele soafa man malo Yesu Kristo ia nei taiao e wai whaatalofa atu ta man whaaputonga le alofu noa worldwide sa mua nei mātunu e mamao se mātu ta maa whale nganga pesho pe lia tawai vi ia le atua alofu te le atu mo oe whaaputai ia vanoa an tātou mafuta nawa yaso whaaputai whamanu yanga ia le upu le atua Family le tu ya te oitama ma walo malosi tino sili le anganga ia fasoa ina I pele upu le atua bi ia le li lo fitele mo oe mesele ainga o le atua nai tu le to bine ia fata lo fat foi nei taiao sunga le fafe ngainga hallelujah praise God Global Kingdom TV le sunga le fatono Mike Preta Pastor Mike Preta ma fetua Pastor Sarah ia mesele le au whaasoa I sunga I whawhiangai ngam whaletua ma I lato uma maua wanoa tātou te whaasoa I lunga Global Kingdom TV ia le tua whaftai le au nanga ia le tua tātou au na whaatasia I le atua tātou tu whaatasia I tau le taua vi ia le tua ia te oe wa umona e ioe tāte o ma oe whaingana mātou I samui le taimi wale lei, le taimi foi wa whapena ai anga leile atua inga upenga te whailangi e msawina foi le ea o lo tau wai le taua nielu al po uliuri whaalaveina le fi awa le atua I anga leile atua a ta alofa atu le a inga o le atua ia le li la to uma o e fia le nei au Ia, whatalo whatu na ia mātou mātua, whale nganga, lo mātou au nātua I nei tū tō vine, aleluia. Sunga whai evangelia, Pastor Fiwale, se mwhetu e ahana, I la luifo leo la fōua, la ftu noa, I vai te fōu, manuia ngā luenga nei asu tamā, mesele au whai ngā luenga, mane kālesia, manuia, laval ngā luenga, aleluia, tō whaiva, la sunga Pastor Tata Avi, ia leli whatalo whatu e a fōu, ia male au kuka. Ia le li ta poe talo atu man ia fai vone ne yaso ia le tua aleluia ia ole nei taia fai le tua pe ia ona o fai atu se le o tatu fasoa e se le fa ma oni ole tua ma le bala au nei ona aso o tatu iai na te au mai fe au e fa seno mai le tua le fe au mo le aso ma le aso au mai le atua le mea ai mo le aso ma le aso ia ia le li ai o le mea ai fo e la pata ia ita ua o le la pata inga ia o le whamalosi foi ma le whamanatu ia te oe le tangata sa ili ma le tangata o le atua hallelujah a wana I vai lau sailinga o tātou ai mea o mai Hallelujah, o mea e ono wha vai ia I tātou, ono makua makaukia o le sofa inga, le o sofa inga, le ukako wa ai atuna I ele engi, e ni tau ape I o la atunu, ukauke wa ai tane tau, ma mea tau malo losi,
ai maka ukia le taua le taua i Samoa ia le atua nei whaapea o lea e le seme o tupu ia Samoa ai le foi fai le kau i Samoa nei la tau ia le ali ai whaafitai e te ai whaafitai o lo iai le atua o lo tu mo oe o lo whaavai o lo whaapai ai lo o langa whaapai ai le atu nu whaavai ai lo ainga ia le atua o lo iai lo atua o lo abea mau whalangolango manga mau whaamoe Hallelujah. Ele fai nga tai mea umai ate oe fai ngo fie mea umai ate oe. Pea tala Filipi. Ute mawhaia mea umal. Hallelujah. Fata si mai o kiriso. Pea al pese len tato pese neri tai au. Ele se mea kako ke mawhaia pe au noa mai Yesu. Ia le li. Hallelujah. Ia an nei tai au. Le o mai ale nei tai au. Le mau lea. Ele isaia lom ta upe ono sfulu. Anu fau mua ma le lua. Ia le atua, Isaia lum ta upe ono sfula nu fau mua me fau pe lua. O se whamanatu mo ta ua uma o loo iai le wha amoe moe ola. O loo iai le wha amoe moe ola mo oe maa. Ia le atua, o loo au mai ai, o loo au mai ai pea le nei mau. So se, mutu sine ia Isaia, ia mase fo ele tele o perfecta ma lato valo. Anga e whaatatau i le Mesia. O loo amai ai ate oe le tangata le mautonu, maa u tangata le mautonu. Le wha amoe moe ola. Aleluia. Mo so stangata lava o loo saisaitia pe oe maa. Sa saisaitia ka ua uma, sa iai le pou yuli mal pou sa le bala au lea male whaapurwhetanga le ala le Mesia. O Yesu ki wiso a tele ia o walo anga i tono le upo le atua. Perfecta o lo lato au maia walo anga i whaatatau i le afia o mai o Yesu. Wa le bala anga walo ia. Wa le banga walo ia o le i. O le i pa ule tangata. Aleluia. Wa le vanta pena ele atua al whaaltanga mo ema wa sila fia ele atua eke pa uma o pa u. Aleluia. Ia le wa le balana valo ia Yesu. Asa kakau le loa. Ai pitai. Aleluia. O le tato whalongo ile au mai o le tala le leima le o mai o le tala le lei sa boa. Ia lewa e la ngona ai ma o la ngona ai ia le atua o ta mau ai le malama lama o ke wiso fai mai le fai upu le mua ma le lua. Mai fai upu mua. Tu la ia. Ina malama lama ia. Awa wo mai lo malama lama. Walua e foi le pulo iova i o lua. Hallelujah. Ia le ia. Praise God. Muli o mai le whanau o Yesu. Awa levanga valo ia. Valo ia mai e perfecta ia whanau o Yesu. Hallelujah, nati abe ese ang sala le lalolangi o le kama le al folfolanga. Ia le ato satatu le malama lamai. Hallelujah, ai whaafitai i le tala le lei wakakou maua. Wakakou malama lamai. Fai mai le vala au le atu la ia ina malama lama ia. Awa o mai lo malama lama i oe. Ia le atu sa tato iai le pongi sa i kaimi o kako iai na i o tato mātua le pongi sa le whaatala le ina i tato. Ai ina o mai tala le Samoa i alai. Hallelujah. Au na misionare na ngai mai Samoa. Wa le banga iai tala le lalai. Hallelujah. Asa kako le loa. Hallelujah. Ai whaafitai. Hallelujah. I misionare na mai Samoa. O mai tala le la. Wa e loa le malama lama. Mai kula i loa. Wasa e pongsa sa o pongsa. Ala agua fa apea ala o mai mal lama alea ka ko ke ngofo i pongsa. O lo fa manatu mai pele nei mau mali nei tusi. Ai saia mali kele o kusi fa. Le la ko ke valo ia le fa na mai o Yesu. O lo au mai ke o le fa moi ola. Le nga o mai ai tu e fia nga ngofo ka ko va ia le fa na o Yesu moli mau mai. Hallelujah. I fia nga info. Awa leva valo ia mai. Hallelujah. O le wakako iai taimi nei. O le wakako wa ai ngai o ngaso. Wakako iai tupu tele le ati o le anga. O le ai whamangaku mai aki. O ele fe au lea. Le ai whala au pea. Whala au koe masalo po le whaafia lea. Nga o whamalosi ile mau lea. Tula ia ina malama lama ia. O ile whala au iai. Lai wala au ia, oi, ma le fianga i tuai, le fianga i fou.
ia le mo le mau ai luka le fa le mo le mau luka tātou te o te stai ia le atua haleluia foi mo le mau ai luka ia le o le ala o mai ia te o le malama le fasidi ai se ala o tu putele ai pele a mioleanga se a o tu putsanga tu putele ai le a mioleanga masanga ka ko ngofo ai pele pon sama le vanu le atoluti haleluia ia le tu tele le malama o na so ni ka ko iai ka ko va ai le masau le malama mal kele o me le poto mal ata mai alu o kangaka wa tele ai fo i male sanga tele mea tutupu ai le kai mapu le bala au le yake o tu la ia na sauia ile malama haleluia wa o mai lo malama o Yesu io le wa ia tatou le atua fa ngau Yesu wa ia tatou le atua ale aka ko ke va ai le tele o le ang sala mal pusa o la fia i se ngofo pusa wa e fo i mai ai ma o fo i mai ai ka ke le ko fia fo i ai o ai ko fia fo i ai le pala ma le makiva masa sai hallelujah praise God ma le polonga ia le tu sa faita tau ma polonga le ang sala sa faita tau ma polonga ki apolo faftaina e langona le wa ku lunga ma savani mal malama le wa ka ko malama i le kele o mea sa fina ngalo le atua ia e loa mea lofa le atua mana ole atua ia e sila fia ma o loa kai mia nga step in ai ko kongo ma o sau ai fo ia ko kongo fa ko apu pula ai fo ia makta sa fa pe ka ko ole sa ole langa sa ka ko yai ai ina o tato o mai tono le malama ma walu ai o tato lunga le malama o Yehova o ai o Yesu o le tala le leile o le upu le atua wali utangata mai praise God walu ai o lunga le malama o Yehova na ke fa malama inga le nexa fali ai o le upu le atua fa mai o le malama o le ola o le sulu yo vai ma le malama yo wala le tato tala no ala ile malama ngai ko kongo lo maota ma lo lao ngai ko kongo lo fale ai le mafai longa e loa ma tapa sa ina lau sabali ma lau sabali pe a fai e ke le fi e loa ina o le ale fe au le malama le au mai o ai le malama o mau le malama o le ale me o ke mau o le ubutala o le fa ubutala ina le tusi le fai mai o le tuputele o le upu o le atua male manuia o ona tangata o i tangata i le tala noa o le tala noa i tangata wala tau talia le malama o langi manguia fa mai o kako wanga sala sa fai ma papu puni le pa tatou ma le atua nga le mafai ai o nga kako ulo atu le atua ma manuia le mafai ai o kako malama lama le fina ngalo le atua mo oe ma le lawa e malama lama ngi ni ia le atua ele ko yese me opuntia i lau ai ele ko punikia lau ai wa eva ai gatu lo atua man fa amanianga wa e lo vi i ma fa fo gatu vi inga ile atua wa e lo o oe ole me fa inga luenga le atua o oe ole ipu le atua wa e lo ele ai sa wa ya ki oe le sa fi au ya ki e pule le atua ya ki oe langa o umang fa ka oe praise God. Ole saule na o Yesu e abatu o i malama ya le lon maliu manon tutu ka lepe ne sa ka ko ye pongisa ave SMS ya ke oi fa ku la i mai oi ko e fa ola mai oi mai le tunga mau fa ku mai oi mai le oti ya la ilona na le oti mai le tu man malo ke busu ora ka mango malo nga wa ya te oile fa moi wa ya te o fa moi wa ya te oile o lai fa ba wa ya te o le o lai fa ba ina wa tata lia le mala malama o kibis mana onga le o le atu mo oi ya e lo le mala malama ma ya e sa vali le mala malama ya e sa vali le mala malama praise God. Awa tato te o tau aso. Awa kako te o tau tamu. Awa kako ke o fo ilea
Praise God. Fale longa. Wata tau te o masalo salo le upu le atua. Male bana au le atua le atua. Kako uma. Wa uma nga bana au ina tato we ala lima liwo Yesu. Uma nga bana au. Ko akele le au bala au lia. Ai ko ai kike fifilia. Mafu ai sea. E le etalia e oe ma ui malama. E ke le fia sau le malama. Wa uma nga bala au lia kako. O kako o le bala au lia nga sabali fano Yesu. E bala au lia oe ma. E a sa kako le whaalongo. Ni nao na aso sa le whaalongo tangata. Sa le whaalonga i ua inga whasioki Yesu mtau sa tau. E le imuta ina le whaasusunuina o le malama. E le imuta ina. E a nei ui le tuunga mau. Whaahali a te oe ma whaahali a te au ne malama. O le alofa tu noa leo le atua i a te oe ala ia Yesu Kiriso. Leo ka sapi e hei. Leo wa ta manuia ai. Oka. E le mawhai e upo na whamatala manuia o le atua. E rei kako whare whunga whai konu mai kako kākila ka avale mai kako ka mau a inga mai ka ifia milionga. Hallelujah. Ai e ke manguia i lo loto i mea kau, i mea ia teu i lo loto me au mai e le atua. Wa manuia, wa e malama i lau savalinga ma le unga o le mea ke o iai. Hallelujah. E te savali ma le whautauta, e te savali fa le whaetete. Nga nge i e pa u. E ke reko i savali se mea pungsa, ma se awala paku, ma se mea o se le kako ke ka momo e uma. Ba ai ane va ai fo po fe me le ka mo e ai koe. Ba ai po sa o me nga ke ka mo e ai. Praise God. Ba ai po sa o le ala ba ama sa o le awala le ke ka mo e ai. Le ata tau te tau sini o uma lava. Famaya ai maua le kau i ko kas. Vai foi ele lalo langi tuai. Nga le valu aka nga whasawina mai ai. Alfisi. Whamata e fia ni tangata o le a maua le nei mea wakako i nei vai tau a tato iai. Le ai muri mau oi ma muri mau wau. I mea tutupu ma mea ke le isi la fia o mea ia kukupu ya Samoa sa kako ngofa kako. Nea kako ki mika i le atua le ke kapua iai. Ile ni me fa pea o ya Samoa au eke. Wa eke ilo wa ia kunga oka. Maka okia le ata tau te ngana i fai mai ele kukupu angi me fa pea i Samoa ele ingi me i oe ele ingi me nga kukupu. Le fa savali mai nga oe le atua ele awala nga e savali mai ai ma fa ka milo o nga fa au mai ele atua le me fa ka ne nei tai me te lenka ko ka milo mai se eva ai i manu ia le atua ma savali nga le ke savali ai ele file mu pea ele tau nga le mu pea kai o mai e tai ele tau nga le mu wai ta lofa beautiful nga le nga lofa. Good morning, alofa tere lava mo oele au nale ola fo alof tu noa vi iale atua faftai lava i lo tali o ni au nanga vi iale li tata tu fatasi ai matata tu fatasi ni atata te ngadu lu e fatasi ala hallelujah nei fo au nanga le ola fo familia le atua ya te o so hallelujah familia le atua ngadu ngai masa se fa na faftai fa soa ya sanga uto pupui na pe le atua la fe au ya te oile uso ya le atua fa so ina ile upo le atua ina watato mau le malama o ka ko le mo fe au le malama wale ma fainga e ku ua o le halu la ngona ke la ngona la te la ngona ina ni la ngona tangata la ma fatia ma tangata la polonga ma le tangata la sai tia wanga e ui mai ai aulo wala awina wa e yaile malama o le ipu o le avife au le atua e ka sawe fa susuru wa kule malama nga wa maua. Hallelujah. Tono lo ainga kongo ngu le kalesia o nga luenga fe lava tono malo o fe me nga ke kuwa. Hallelujah. O le avife au le malama ele mafanga kakao fi nga o ka ika.
Leanga ole por kalame le atua e ke alu. Wo e tala ini malama lama nga ole ale mea fina nga loi le atua. Ia ta tala ina le vai o le tangata. E olo o maua le loto nuti mo moia. Hallelujah. E olo o maua le loto vai. E olo o maua i whainga tā mawhita o le mea sa e ui mai ai. A kaku wa aile skaka whapenga. E ke langona ina le langona lai ai. Lewa e kuma e moli mawaku le malama lama. Lai whapeka aka e whai aku nga ola le leanga o le ario le la kengi. Ola le maka ukia o le ulanga o Aniva i oe sa o le lei. O le makua una vale au kangaka. Aya, vai lale wa moli mau mai o, lale wa ku mai o le upo le atua. Aisea. Wa o loa le malama lama. Ka waku i kangaka le lei o le malama lama le ke iai. Ma manuia wa e maua i le malama lama o manuia e ke le i loa. O mea ia na mana o le atua i ate oe. Ina ia e sau i le malama lama o Yesu. O mea ke kele, o mea whainga tā. Ma mea sa ele i loa. I oe. Ia le atua. O le wapei o se mea manongi, ma se mea sili, ma se mea fia i ate oe. E ke kaukalakala pe le malama lama le aisea. Wa e manuia i olo loto o le fina ngalo foi leo le atua. Inga ia wha amala malama inga le lalo lani ponsa. Aisea, ona iei kua pakakua ka ngaka e le fia sau le malama lama. E iei le tau i le tangata e le fia sau le malama lama. Ma ke e le malama lama o Iova o ai. O Yesu le malama lama wa awina mai lalo lani. Hallelujah. Vi ia le atua. Praise God. Sau Yesu ele kalia. Maliu le sa tau. Hallelujah. Awa ana fa apea na unta tau fa longo i nei valo anga ai le kako kele iba ai se me faitino o Yesu. Ka ilopo o isi se ka ko mawa le atua le nganga o ia. Hallelujah. Afa yana le moli mau le upo le atua ai kele e ui ai nga kako le ba ai. O le sau Yesu. Maka ko loa le malama lama yala le upu le atua. Malama lama ilo loto malo loto. Praise God. Walava le mo oe. Ua ya te i tātou le atua. Le wai ake oe wai ake au le atua. Sau Yesu ma mea lofa i tele sa ama i akako. Sau le mea lofa ma au mai mea lofa. Ke leo mea lofa. Ia le atu. Pau al kaka le malama lama i mea lofa. Nga oe tangata o le malama lama. Nga oa ule tangata o le malama lama. Makako oe watalia le malama lama. Pau wanga o kaka le malama. Le malama lama i mea lofa le atu. Ninga ke boli maua kwai asa i marka ngaka. Ninga ke la unga kwai ai mukuleanga mal tangata. Mere kako ke whaasoa ai. Hallelujah. Ai fai mai tangata. Ma fuesia. Ele malama lama i le malama lama o Yesu. Praise God. Vi ia le atua. Ni fama ia ku ilunga lau la mepa. Ku ilunga la mepa. O le ale mana onga. Ku ilunga e faa malama lama le. Iba lau la mepa. Awale nga ilalo lau la mepa. Awale ku ua ilalo lau la mepa. Awanga o lalo ale lau e malama lama. Ai le malama lama kelele. Le fale. Ale mana onga o le atua i le malama lama le o Yesu. Le ngapano ia mai isa ifu mai ku ilunga lau la mepa. Ku ilunga. Oe maa ule waka mawal malama lama. Ku ilunga. Le watu ilunga. He watu ilunga. Wa e fasoa wa e moli mau. Wa e launga. Ile malama lama le o Yesu. Hallelujah. Vi ia le atu. Famari fai upe lua. Awa fa uta. E ufitia le lalolangi lea la. Ka umai ele akua le mea lea ngai mai. E iai le mea e sau mua mua.
Ta uma ele atua me ia ole anga I mai ina ia. Ina ia e sila fia ina ma o wiloa le onga o mea ia anga I mai. Ia sawa I fafoki ia I le pongsa. Ku ule lalolangi. Ku uku inga ngaunga aya sau kokong. Sa vale mai kokong. Ia tato por kalame foi nava yaso. So I foi I le atua. Le atale na o le kako ke kua. Kako ke kua I le pa. Ele o kako ni whanau le atua. Ka wakuale upumongi ia tato umalapa. O lo le tali o le malmalama. Ele o se akali ma se afina o le atua e uia. Ina wa umona bala awina tato weala ni maliwo Yesu. E uia. E uia. O lo le tali o Yesu ma lo tato le tali o le malmalama yo ma le alua e o kakounga. Ele o sawilalo o le alua e lunga o le almana onga malama umai le mek savadi mai lo wow se yo ya lofi o kako vai fa malama mai na oi. Praise God. Hallelujah. Fai mai fai upelua a wa fa uta mai e ufitia le lalolangi le ponsa. Ele fa pe mai e ufitia oi le ponsa aya o le lalolangi. Le lalolangi le ngo foi tangata. E ufitia I le ponsa. Hallelujah. Fa mai e ufitia le lalolangi le pouli uri e ufitia fo inu I le ponsa. Aya fio a Yehova yo lunga ma le pupuna o Yehova. E hali ali mai lea yo lunga. Ioi. Pi ia le atua. Ka uma ia le atua ia le ang sala. Sakako ia le ang sala. Aya asari ali ya le malama o Yehova yo kako uma le fa malama ngai ka ua. Praise God. Vi ia le atua. Fai mai eo mai no ese no malama o tupu fo eo mai la to o Yesu le pakau ia. Le fe awe mo oe mau. Fa mai e ke kulai. Awe ko koe ngofo I ngā mea. Ka ule kulai wa e alu ese, wa e fili e ke alu ese. Wa le kako sa kako ngofo le poliu. Ono kulai. O le ata o lutu la I talia le bala malama. Le tu lai o le aka o le mang malo. Le toi tu. Wa e kulai lunga wa ele la bang ofo I papita uli. Wa ele la bang ofo le palpala mal ele. Mal ingosia. Le ata la tangata o tulai. Le ata tangata man malo. Tulai ia. Ina malama ia. O meta ua ia e silafia. Le malama le o Yesu. O aina mafu aina au mai ilamlang. O aina mafu aina whanau Yesu o le malama. Na mafu ea na au mai Yesu ea na lea loftu noa lea tu. Nga mafu ea. Sau le lalolangi maliu. Nga mafu ea nga maliu. Maliu koe ku nga mafu ea nga koe ku Yesu. Fiu le lalolangi e kau kapele malama le adi ai. Ele I mawhai. Le o suru ia le lalolangi le malama. O ai le mafu anga nga mafu ai le au mai o Yesu lama. Oe mau. Fiu wana ki Apollo e kangu whaapea ai ele koe ku mai e sutu nga mau wa kangu. Ele koe ali ai. Aya. Ngā ali ai malama lama lea o Yesu. Le wa sulu bia ai le lalolangi le malama lama o kerusu. Hallelujah. Praise God. Na tātou Samoa. Ni tātou te whaavai le atua. O le atua o le malama lama. Aya. Ia le atua. O le haka ako ki ngofo le pongsa.
E mole maua o e mole mau fo ia. Ni mea ua e wa ai ai ma o wa ai ai ne watu tupu I lo watu do. Kua ia te muna I wha. Praise God. Reke whai mai e ke ofo. Ka kou ke ofo I le ka kau kupu ia mea Samoa. E taimi tātou te whisili ni ai le atua I oi. Whai mai fo I olo. O Samoa e wha vai le atua. A le kupu ngai mea. A o fea le atua. O fea so ka kou wakua. O fea o iai. Wa e fisilingia makako fisilingia. A wafo I leke kari kongu ma e loa o le wha vai o Samoa o le atua. A le kupu mea ia. Ia oi Samoa o le asau ma ia ngea. O le upua le atua mo ka ngaka uma ma le lalolangi uma ma akungu uma. O ai fo Israel la asau ma ia fai ngā kaua. Ala e fai kaua Israel. O le whamai o le nu o le atua. A o le Israel fa le nganga ma o Israel fa le nganga ina ua umanga fa akau ka ua Yesu. Praise God. Wa e mana malama makako mana malama ai a. Ia le atua. Praise God. La le mana ongo le atua sui mai le ngai ke ai I le mana malama sui le ofu pispisia I le ofu singa. Sui le kangaka kuai le kangaka fou. Sui le kangaka ele elea le kangaka mama. Sui le tangata oti tangata ola pea. Sui le tangata o le tino le tangata falenganga. O langa suia. Pea na tau whaafonga tele o taimi fo I la mo le mau. Oka. Ke ngofo maka baka kilo tua maka kangi le polo kalame le atua nga whaasabali mai ai lo ua bolanga mau kako bolanga. Yo pe feo lolo mea o yake au mea o yake oi. O iwa e nofo ai lalo ma e va ai le alofa tu noa ma le alofa tu waba noa o le atua yaka ua. Ngal mana onga o le atua. Ina ia fai so wha moe moe. Ina ia iai so wha moe moe. Nal wha moe moe I le ola. O le malama lama o le ola lea. Ai a whai eke le malama lama ia Yesu. Ngai leo yake o se ola. A whai fo I kako ke e pea I le malama lama. E le o oe o se atali I ma se afine o le atua. Se kako ke le wha longo I le atua famele yo ane balu. Fa fitu. E le mai, o e mai le atua, e whaalongo I le atua. Whaalongo makalia ni malama. O lo whaalongo le ama, lo whaalongo le wakakalia ni malama. Wa e saua I ni malama, ma o kua I lunga ma, o laa mai ni malama. Whai mai o e, o e le whaalongo. E le mai le atua I lato. O e mai le atua e whaalongo I le atua. O le mea le kou ke le whaalongo I awai le mai le atua o kou. Ia wa aila ia. E sen man malama le upo le atua. Malama lama ia. O ia awai e lai kake kamaka I ka iai. Ele o oio stangata o le malo le atua. Ai e se foi nane mana ia ka kou doa. Me le upo le atua. Praise God. Ia le atua. Wa ia te oele malo le atua. Wa ia te oele ola e whaavavau o le mea fōa I fua le atua. Ina ua e talia ke riso o le malama lama. O le hane toi whamanatua a Isaia iake oi. Talia Yesu ke riso o le malama lama. O le malama lama o le ola. Awai ke koe aru kau ko ai, mai koe aru kau kango makako pau, makako ma osi osia. Praise God. Hallelujah. Bi ia le atua. Hallelujah. Ie o mainu ese I lo malama lama. Saka ngaka ese ka ua. Saka mawhai ka ua. Saka maka ua whamayo. E leo ni suli. O kane. E nofo matala. Ni mata utia o le mele mana o ile atua ia te o ilo ka
kali o le malama. Tian fai mai tala le ayo ane. Oe mai le atua e whaalongo i le atua. O le mea le kou ke le whaalongo i awa le mai le atua o kou. Ha. Lea le wingo le upu le whaalongo. O le ale upu le wingo le tana e le whaalongo. Nanga le kako ke whaia mea e le fia i le atua. O le kako ke soli le upu le atua ma soli kula fongo le atua. A tatou tala no le upu le atua o Yesu. O lo le whalongo la ma lo le kalia o le malama lama o Yesu o le upu le atua o Yesu. Wa e soli le alo le atua. E se le onga o ngei upu. E se le onga o ngei upu. Se ka waku yake o ele mea lai le loto o lo maa. Ina ia tu se alofa i lo loko, ma tu se alofa i ate oi, e te alofa i ma es talia le malama o Yesu. Praise God. Hallelujah. Mi ia le atu. Hallelujah. Fa mai le efeso i lima fa i pesuma fa. Ala ia oe e moe. Ma e tu lai mai ye woti. So ia le momoe. E leo se kai mi kako ke koi momoe ai. Fa mai ala ia. So ia le moe. Hallelujah. Ala ia oe e moe. Ma e tu lai mai ye woti. An ese mai le oki. Alu ese ma mea oki, savali ese ma mea oki. Savali ese ma le angsala, o le angsala o le oki. Toki o le angsala o le oti. Kako ke feo ki uma. Tātou te o uma i le tunga mau. Tātou te feo ti uma. Aya. E iei le oki e ola pea. Ma iei le oki e le koe sau. E iu i fia. E iu se oli. A ole si oki. E iu le ola e whawawau. Pe a tātou whātu e tua i le malama lama le o Yesu. Hallelujah. Praise God. Whai mai loi tala e tuspaya. I hui lava inga kako wola. I hui aing tātou woti ai ola i kako. O le whātua mai ia te au lea le malama lama lea. E ui ia inga kako woki. Ai ola lava i lato. E tangata le whātua. O le tangata oti. O le tangata oti. Praise God. Hallelujah. Vi ia le atua. Ala maia. Kura i maia. Walapa la ngā moe. Kako vaai i mea wakukupu. Vaai ane i lo wainga. Vaai i lau whangau. Vaai i mea watutupua me wanga i mai. Ea, a kako sanga mo moe ya. Halo, kako vaai aku pa pāle kaua. Hallelujah. Vi ia le atua. Whaete o tō iata. Kako sapa pali ma le whautauta. Kako vaai me wanga i mai. Ka o le sipa haru ka ngaka pa u. Hallelujah ngā ngā. Ma peba o le vai pa u waoki. Ma fui sia, ele ai so kako whautauta o iai. Ele se whaukauka ngā poko, ma se whaukauka ngā ka mai a kako. Tātou te whai ai fili ngā te tau. I mea kako ke sava pali ai ma mea kako ke o nai e tu sa malprokalame ale atua. Ma le upu ale atua, wa uma whaakongu mai i kaua. Mai awane i whaapei o e bale lea, ai whaapei o e popoto. Hallelujah. Awane i whaapei o e bale lea.
Haleluya. Au ngi kako sabali bali foi leo. Pawal mele ya kako kalia le. Awangi awane isa choma na tuani o kako ko angale lupo chachu chalia le na malama le ai. Ile ai. Ne fa se ina ita ua. Ku angale lupo fai me le lupo pese le tim ka le tim. La unga pe o bele fa yak faso le upolentu. Awalang kako fa pe ai. Vi ia le tua. Kako ki oa i le langi. Ai. Vi ia le tua. Praise God. Nale mana onga lai ai le tua. Le fina ngalo le tua mo. Kalia le mana malama wa mfayang kako woi fai uma meanga. Ala ya kako ke ngoful pongsa. La ya kako ke fai ku ngangau. O kako wa o kanga kaoki. Ele ia se malama ele surungia kako ele malama o Yehova. Ele ia se Yesu lo soifua malo wala. Ole aka ke momoi, ole aka ke o ka waso ilo. Le aka ko ke kapua i male tau tango. Aua nei fasei nei tau. Ole ale mea lai fai mai ai le atua le nei tau ya ke hu la ia, malama ia. O fe au fa malos. Malama ia, walabang aso. Walabang ei kaibi nga kako yai le lalolang. Lal mana onga le atu. Sauia il malama. Alaia. So ia le moi. Di ia le atu. Praise God. Awana ifa abalea o tau. Awana ifa abalea o tau gele kala inga ma mea wanga i mai pero feka malako kala inga o lea loku ma lea talitonunga ma lea fa atua tuwanga lea apaklapaka i mai ai awana ifa abalea o tau ai o tau loa le fina ngalo lea tu e fa pe fea langa e loa le fina ngalo lea tu pe a fai e ke le sia sau le malama fa pe fea pe a fai fo ye ke le kalia pe a fai fo ye ke le fia fa longo maka ko le fia fa longo ile upu le atu o le malama lama le o la mo haleluya fa pe fera ioi te le tausanga wai sa mo le tala le ke le kausanga o la unga le upu le tua le ai la unga e o mai kai ngai aya la lau mai ka ngakale balea la lau mai ka ngakale mai wale anga u la lau mai ka ngakale profesa wai mai ya mea ai sea ele mala malama ha mai ngam wai sau elia ea e ka la in fai pero fekanga ma mea uma e mo au mai au na le atua ma pero feka le atua praise God. Ia le atua. E fola le upu le atua. Ma ka la in fina ngalo le atua. Sa kako iai le bongsa. Aya kako iloa o misionari ngo mai Samoa. Kako iloa. Pero feta le atua ma ka ngata le atua. Le nga mo ai mai. Le ala wo o mai ya oi wo o mai ya kia uli malama ale kako ke fa ku ala. Lea ka koki fo valea ile atua praise God lea se me lilo luma o le atua ele lilo se tasi mea na fai ai ona luma awa taatia fua mai mea umalava ilan sina fanga tātou te tau atu ia te ia kako wamiu ele ai mase mea lilo le ponsa ele ai vasa mai o mea uma lai le pongsa. O au mea ngai ke ngofo ngei de loku mawhai. O au mea uma ngai ke ngofo ma oi. O uma si la fia ele atua mea uma. Kako sa vavani whaapei o tangata o le malama ai le ai. Ai sea, langa la kako ke whai a mea pongsa. Kako ke oa ma kepa i kua.
Ka ko ke o ama filosofi ma ese maleva. Ka ke o ama filosofi kuwa. Praise God. Hallelujah. Ele lilo se me tasi lan sila panga. Ni mga kuwange ma o mga kuwae o ka ua o ka ngaka o man ma mafaftai lo tau mafai ma lo sa ini le atua. O le upua le atua. La ia. Ala ia. Hallelujah. Iai au kako vai bainga. Kako ke pa ya so uma. Me ia le atua. E fa malosi le atua ya kawa. Le. Fa mai le atua la baia nga. Leo ke lo uma kwa o me ngai fai. Leo ke lo uma kwa me ngai ki fa apo ni ya luma o. A fai ma fai ngai lungo tangata. O le atua la baia. Ele lilo ise le. Tano fascista pule yala. Awale o sa kua awale sa pa. Ni ia le atua lo fatu sis lo fate le lava mo oe. Ma stai lo awai mai ni nei tai au vi ia le atua. Hallelujah. Mana o via le atua le mala malama. Waka ko va ia ko ilanga o po ngai mo ngaso ngi waka ko ia. Foi mai tala tu spa ia. E tupu tele le a mio leanga. To a tele tangata e fia le poliuli nai lo le mala malama. Aya o make ai le mala malama le tu. Le ai o le alanga o le ai bala awa. O le ale bala awa le atua mo oile nei tai au tu la ia. Ina malama ia. Kalo fai. Kalo fai. Wai ati oile atua, wai ka ko le atua. Saulo Yesu fa na Yesu, wai ake oile atua mai ta to le atua. Aya, o mai nei. O mai ai le tai haole nei. Le aka ko ke kule le ai ku i mai ai Yesu fai ko o lo loto ma lo fale o le ale mana onga o ka ko va ai o le fai longa o le ma o le fai longa o le ku taimi uma o le fai longa o le masau o le ku wai va ai le upo le tu fa mai le tu a wala uma e pe fo ngi a wala wa ka ko kala ngoa ngi tai am ka ko fa so ai wa fa ngai le tu so se me fa ngal benga me a uma ma fa yona alua ko ile upo le tu nan ma o ia e mawa ia e mawa o le fa nati le na o le fi au le wai o le fa nati le na o le fi au le fa mai pa o wi fole ona aso nei e una on e wina o a ve folo wanganga a wina I folo wanganga I lunga o tangata uma nka ko kala ngoi fo lava ya yo ko inga o lo ma kua o ka maiki o fa finge ka maloloa fa nga uma le atua wakele papele fi au walata le taimi wale ai se kaimi ka ko ke mo moe ai se kaimi ka ko ke mo moe ai kaimi ka ko ke mana tu fata vai ne wa e vai ma ngai mai ne se kaimi ka ko ke ko e vai fa mai fa nga so le olanga fa nga ka kau fa nga te tau aso le olanga wa ona po nei wa le anga ioi la ka mai le atua wa le anga so ngi la le fa nga te tau wa ka ko va ai ya wa le anga se Mbale vai aso ngoi fa sio ki folea fa I folea me fa ya ele me fa la vela be fo I o so ai wale ai se taimi male atua tele aso au mai ele atua ya la de lo fa tu no ale fa o la pe o ma fa o la ya ma ka ko wo la pe ale ka ko ke fa ale nga ina ta tau aso leo langa wakele nga fa ngai me leo nga fa ngai me ele se ola le se manguia o yai
Whakupu ai lea mea, whakupu ifo lea mea, lulu ai lea mea, whawhai ai lea mea, whawao ai lea uma. Oso aku I bisa mai lea ainga, oso ai I, whakupu mai le bisa I lea kalesia, oso aku o kalepe mai lea kalesia, oso ange I, lulu ai le, la ainga. Pau ngā leo le me, le ai se whao ngāta tau aso leo langa, se iai se kai me ngofo ai langa. Lai ai ka amilo, lai ai whai anga wha ka amilo sanga I le lalang, lai ai e vai le mātango fio le lalang, uru aku le wharkalap, uru ai le wharkalap, uru ai le mea, uru kāre, kuru kāre whare babeao, lai ai lue a. Lai ai e ba. Praise God. Le ai ma se kaini e whao ngāta tauina. Ai amone ngalo ya o ile lofu no le tu amano na tu wa ba noa. Haleluya. Ia te oe. Ina ia e lo sala mo fo I mai le mala malama. Ina ia e lo fo I mai ia Yesu o le mala malama o le ola. Aya, le sila walu le mala malama I le tunga mau. Le sila walu ka waso al punsa. Le sila walu wa malea. La walu wa itu ngamau malile ai o se mana malama. Le ka waso a. Fei u ka waso. E u se ur. E ta waso I foi fonga o le atua. Fai mai le atua le fia de o ki ka o ki o le almana onga o le atua. A foi mai o ke le fia ya. Pe o te le fia ya pe a foi mai. Le alvala a mota u ana ta tu la ia. Ina mahala malama ia wa ene mahala malama o Yehova I runga. O le upu le atua. Sulu yo wae male mahala malama I tahala. Ia le atua. Haleluya. Famale roma su toru fa upe suma lua. Ua leva le po, ua lata mai le au. Ua leva le po, ua lata mai le au o lea ia tātou whaatea e se ai ngā luenga. O lea le au lea. O Yesu. Ua laka le sau o Yesu. Ua leva le po. Ua lata mai le au o lea ia tātou whaatea e se ai. Ne vai, ngā luenga o le pongsa. A ia tātou o ofu tau o le malama lama. O kase ma ngai o ngei whaala I au, ma ngei wha ma losi, ma le upua le atua o lo au ngani mai ai pea. Haleluya. Mai ai le amatanga e o mai ngai. Whaakea e se ia ngā luenga le pongsa. A ia tātou o ofu tau o le malama lama. Anyway, praise God. Wa leva le po. E leva le po, ala e faia. Praise God. Wa lata mai le au, wa lata mai Yesu. Wa lata mai le sitianga. Hallelujah. O lea ia tātou whaatea e se ia. Kalo whai le tua a. Le kaumangoa le profeta o Isaia. Ia le tua. Praise God. Hallelujah. Whamai le malaki le whawhai upe lua. Marwhai upe sumar fitu. Praise God. Hallelujah. Malaki le fa. Hallelujah. Ia le atua. Praise God. Malaki lan sa upe fa. Fai upe lua. Bi ia le atua. Palongo le tangata te talia le malam. O e mata tau I lo wingoa. Bi ia le tua.
E alua e ia te o tō fo i le la o le ami o tonu e iai fo i le mea e malolo ai ona apa au. Ona apa au e o atu fo i o tō ma oso pei o ta mai povi mai le fale povi. Le anu e oso ai ngei. Wa e oso le ha. E oso i e ke fai vi inga i le atua. Wa e oso wa e pese ma e vi ma le fia i le atua. Ina wa e ate oi. Le malama o le atua. Wa e savali le ami o tonu. Wa e whaakea ese meo le pongi sa. Hallelujah. Wa mai alua e ate o tō le la o le ami o tonu. Le la o le malama. O Yesu. E whaasusulu ai. Whaamalama ai le mea ke ngofo ai. Whaamalama ai o mata. Whaamalama ai lo loto. Whaamalama ai mea ke savali ai. Ia le atua. Praise God. Hallelujah. Mai le malaki e tau wha upesunga mai whitua. Hallelujah. Malaki le mta upe tau wha upesunga mai whitua. E whai fo i la tau mau o loa taua o ailia. Le atua. E whai fo i oe mana o loa taua. Ia le atua. Ua feta lai mai ai ova au ile aso ua o tō fia o te alofa foi a te i lātou e pei o nā alofa o le tangata i lona atali ua au nā ia te ia. Praise God. Ua ange. Whai oe ma o loa tā ua le atua. E alofa fo i ate oe, whaape o nā alofa o le ta maa ilo nā tali, o le ua ia au na iai. Awa kako ke au na punsa, awa kako ke o kau ko ai. Mana tātou au nanga i le atua. Wha mai tāla atus pa ia, mai kala paulo. E le o se mea whaale au ngā lo tātou tauti ngā i le atua o le mele ia e sila fia makako malama lama ai. Ia e loa mea umai ke whaia mana o nanga i le atua e le lusi. E le lusi. Ea, lai ke whai malama lama o le atua lai whai iai. O Yesu lai ke au nga iai o oe o le au na lai alofa mai le atua ia te oe la o nanga le whai. E le lusi lalo kaimi. E le lusi la o nanga. Wa me ke ngalufa mai e faita wina ile atua lo wafu. E o lo i mata. Lai e manuia e paule ele kupu. Kupu o me kupu mai, kupu e manuia. Faita wina ile atua ulo i mata. Le sua malio le ti ngao le ngā le atua. Wa e loa mai le atua. E le fa leo ngā ina lo tau ti ngā. Na ia mole adu malama i le atua. Ma ngai o lo sau le malama. Le are ke lo kako me la le atua. Fa mai le atua. Ma o le loto ana e fia ba ai le atua. Fa maoni lo lua ba ma le atua. Le lua o singa fea ngainga ma le atua e ala le maliu. Yesu fa maoni. Pau fo ingau ka ngaka e unu fale i le langi fa maoni. Hallelujah, praise God, dear. Hallelujah. Famaoni. E alanga, fu bai ele sau ile langi ila so uma o e fai mai leli ie. Ke rola alanga mai al pong sali leli ie lesi. Lai bala au leli ie alai fai ale ang sala, lai bala au mai kual pa. E fia ola. E fia malolo. E fia maua se mea. Alai alanga mai kuai uol pa.
Ele sao ile langi ila tu mo e fai mai leli ie na ole na te fai ale fina ngalo lo sama ole ale mana ongo ole atu e o nei taia ula i lunga mai sao le malama sao ile malama sao ia Yesu talia le malama ia le atu praise God hallelujah ia le Palang foi lá le romai val foi upe val. Oi lá tau foi oi lá le tino ele ma fai ona fia ia ile atua. Oi lá tau foi lá le tino le lalo langi le tu ina nau le lalo langi ma le pongsa o le tino o le pongsa. O le lalo langi pongsa kanga kala kua le lalo langi. Ele sawa ia Yesu o le malama lama le ola. Fama ia ele fia ia le atua. Le ala ke le wa me fai le lo. Le ala ke le o lau bala au. O le ala ke le o lau alanga ma lau pese o le ala ko inga me fa mai ele lilo se me tasi lana sila fanga. Mai o fonga yo mai fa sanga ye anu ton. O le to sa. Sanga ye anu le anga. Lai alanga mai kuat pa. Praise God. Pea tangata fo ilele fasiu kangaka i fai mea leanga fale pui fale kako ke leva ai mawalalo o tangata nei fa pe ma o tatou tangata na sau ai Yesu aya fa ftai ola yele tai me mana tu ai Yesu wa fo Yesu fa ftai la yele tai mina te ta u ai Yesu wa fo Yesu ai ui ai nga ola le ami ola fa me Yesu ai se me ko ke ka o so ai lo su wafa le ale me ko ke ka wai lo su wafa ai ko ke le fa longo le me o fa kwai wai la fai ol ponsa la fai le ponsa la fai ka ngaka le ngo fol ponsa ai se me ko ke ka wai fua lo wingoa Praise God. O se me fai ngofi fa me lo le tala Isaia. La langa mai le ngu ia kia umau la ko la nguku masisi mai o la ko lima alanga. Leri ie. La langa mai le ngu ia kia umau la ko la nguku leanga fa ole. O la to loto I mamao ia tia. Ioi. Ele o ka ola le lo. Ele o ka fai o mea umale lo. Ka ke mimi kai o la wa kai le mal malama. Te ai. Le fai mai tala isa. Ngai ke alanga. Ngai ke bibi, ngai ke kangi. Ngai ke kaukingo. Aya, lai sil. Fa foi fa mai tala le atua. Ele lilo se mea kasi lang silafanga. E mai le atua. La langa mai le ngengu. Alanga mai le ngei lo makua ma le ngei koia inga I ka ulo suwafa I aso uma wa pei o se stamp wa pei o se seal ma o se mea vunga le stamp ai o fa makalanga pepelo ma ka ko fa makalanga pepelo wonga I fai ale suwafa le atua stamp ai o se stamp mas fai no ka wenga omi ngan me kei loai ka ko va ai tau tino nga tangata fo ia le tau tinonga tangata ia fai lunga pe ama wanga luenga kako va ai nga fi tau tinonga o nai tangata o sofi ave minsta nga luenga ke kele mla ko inga me fa ka ko fai tau tinonga tau tinonga lai fai ole o fa maoni ole o fai me uma ole o fa langolango ile atua ole o fai me uma ile me fi danga loi ile atua fair o fair o fair Ele le fai mai le atua. Ai aka ko va ai taimi e tau tala. Makama ia ko ki afor ka kalanga lai fai mai lai fai le atua. Lai vi le atua, lai vi le atua. Lai au mai mau le upu le atua aya. Le fai mai Isaia. Ko ke ala langa mai mau ko la ku pepelo.
Ha o ko loko e mamao le ia te e ala ia muri lua la e pepeloa la e ngaoia la e fasioki ka ngaka la e whaakupupu leanga la e whaakupu bevesia le ai se mea ta se lilo le sila panga le tua le ale mana ongo le atua e bala awa i peka ua i kaimi umaka ke o mai le malama lama sava vali le malama lama sava vali le matango fie kako ke loa le kaimi nen kako ia i kual ponisa ma kako sava vali le ponisa kako ke le sava vali ni mea matango fie nga o mea maka nga kako faya ka o mea matanga faalu mai nai ma tua faalu mai ngai le ngu faalu mai ngai le malo faalu mai le kalesia le ai o mai de taimi le nei le ka ko ke faalu malu mai le sua fa pele o le atua e ala lo ka ko le o mai de man malama le ka ko ke faalu malu ma le ka ko ke ka wemu le upo le atua pe ala uma le ka ko ke ka we ia le atua Nale mana ongo le atua ke saua i manu. Ia popula o mata. Ma popula lo loto. Ma ia whaakubuinga lo loko. Ma ia i manu malama i mea ianga. I mai male taunu unga o lau savalinga. O fea le mea kaungu o ia lau savalinga. O fea le mea. Wakumu le lalolangi stamp. Wakumu stamp pepelu. Kau kingonga pepelu. Aya. Nga se mea foi ngare pe. Fa mau fai longa pe o se sio le sio lai oi. Manga ngai lo tangata. Praise God. Ia le tua. Avea i tātou matangata. Ola fafolinga. Kako ke pepese ma kako alalanga o tātou utangata whaolaina o tātou utangata o le malama lama. Aya. Wa ese a mea lai whai a. Wa ese a leo langa. Ese a le mea lai whai. Wa le abe o utangata whaolaina wa abe o kanka whaapeo lainga. Tangata whaasalaina. Ia le atua. Whai ngofia i on kako ka o le whaolaina. Whaolaina ma le whaola tanga. O le fisili. O moni o tātou loto i le atua. Lai whai mai le upo le atua. E le aia se me dilo. E whaaria li umai le akua mea lai kua. E au mai umai le atua i le malama lama. Ma fola si ai, ma fola ai le whala o le ale kua inga whaolainga. O le ale kua inga malama lama. Le savali ai oi o lo lava malama lama. Ma lo poko ma lo iloa. Le ai whai lo malama lama. Lai ke savali a oi mea lai ke iloa oi o lau lava pol kalame wa ele popo le ile atua po le ale mea lai mana oi le atua e oi wa e fai ai oi lo oi savali a oi lo malama lama ma le ata mai ele ia le se singa ke fa ko mai ya de au ke iloa ia uian me o savali ai wa e musu wa e fa ko wa e musu wa e fa ia ku se kala wa e musu wa e fa sa wa wa e musu wa e se Awale mais se a fa longa ko se sa ni malama lama awale mai foi mai le atua awale me nga bo fainga kai nga saule si ko kongu nga leva ai au kafa esse não uma coisa macaulê fa manatu mai ele uso pule ya la fa peola ina sa ole le iro e ka wale ngo inao na silong tu fo yo si mato ai ma pule ya na ai ka kele lo le winga o le upu ma ai le ta wa no saule mana malama e ke lo ai upu ka kasi o le upu le atua na fa peola ina Kanga ka wale ona le oki awa. Hallelujah. Praise God. Wa fai ma fasalanga oso i ma lepe le mea salalau le mea. Ko uwa le mea.
Whapenga, moro ka whapeo lainga. O so kulea wharesa malepe, o so kulea mea, o so kulea whapokonga malepe, o so mai I salalau. Whapeo lainga. Vi ia le atua. O le mana onga le na o le atua e ke sau wai I le malama lama. Ina I e malama lama I le me ke sa vali ai, aua ke alu le kuanga vale, aua ke alu le kuka makau, o le almana onga. Sa vali sa oa oi. Sa vali sa oa oi. Ia focus lau ba ai a Yesu, pupula sa oa oi luma. Ke lor kai me ke kepa ia kafa, ke va ia kula e kalo, mai le si whape ia oi. Sau. Na. Sau foi la ia. Kasi nga bingu ke ake lor mingu ke alanga. Ike la ai kua ma e foi ka kala vala au mai. Ike le koi loa se mea. Ike le koi loa se mea. Le lai fai me le tala isa ia awe te fete pa te pa ai. Awe te fefe awa o te ia te oe. Awe te fete pa te pa ai. Awa o hau o loa tua. O Yesu o le tua le fai mai. Hallelujah. E mori o te fesoasoani I a te oe. Praise God. O te ele mawhai a sisi ngā koe whaoa. Oe mai a au tau tau le atua. Praise God. O te mauina oe lo 5 tau matau. Ia le atua. Hallelujah, praise God. Bala auna Isaiah, awa te fefe. Dia kai fa kai sa fa unga ni kai milanga wa kele abu, ke lor kai mi o sa wa ko ngol fa tanga ma o sa le mala malama. Wa I ka uma wo o la le kele o. O la le kele o ma wo. Le sa le mal malama, le ma sa wo. Sa wo lo ya Yesu. Le fia. Whapengale kai mi ke sauni ai ma kai mi wa e loa ni ma lama le atua wa e ku lunga wa e sauni ke lai ko. E ia si u leo ngai ke fa longo ia sa kangi la. Wa wo ngai ma mori mai e sa kangi longa manga onga awa ke al fa ia ko oi. Na ke ia ngai al wa fuel nga me ke le masangen ka ko fanga nga umai I le loku le ka ko wola umai I le loku. Le loku wale anga ka ko wo mai ai oi e tasi ane me na tato wo mai ai le taimi na tato maua ai le tala le lei ai fa fetai ole a mata susulu mai le na lama o le atua o Yesu Kristo ka ko lo ai fai tau kuspa ia a ole fai tau fai le a onga susa praise God ole malama ngawa a maka susulu mai kako wola umamai ai. Hallelujah. Aya. Sa kako le loa. Le ngai le ku wai la le lau le malama nga. La sa ko ilunga. Ele ku wai la le malama le wa sau wa nga kai me kele nga kako yai kua le wa sau wa le wa. So ole la lolangi le malama le wa e malama mai makako malama. Yo ono le taimi la fai lo fifilingo. Praise God. Na e kepa lole I kepa I lo. E ke ko ngofo ai la. Wa e la ngona no le mana awa le atua e ke kudu. Hallelujah. Kudu lunga. Ke le o fi au fa malosi le taimi ma le taimi. Tele o fi au fa manatu le taimi fa longo le me fi ngalo le atu e ke sau le mal malama fa non foi la le ono fu fa u pelua a wa fa au ta mai e u fitia le lano langi le poli uli e u fitia fo inu le ponsa ai a fio ifo de ka ko yai e ona taimi o ka ko yai vai le ala langa ka ngakelo ka ngaka na ko ke manga o le poli uri ngai lo ponsa o le ale fas o le ale winga o le mea mai me le fai me o me le anga a o me le anga bo fai mai o me le o le mea sa o fai mai o le mea pi o le mea pi o fai mai o le mea sa o
O le mea mi o tonu fai mai o le mea se. A o le mea se o fai mai o le mea mi o tonu. Fuari ali le na. O le to atele o tangata. Fia ili pongsa. Nai lo le fia ili malama. Hallelujah. A o mate ai le malama o ke wiso. Le fe au kau moli peanga o fai aku. O whaana tinati le fe au. O whaana tinati le fe au. O whaau ngai le atua tangata oma. E mo moli ai le fe au. E ke maua le maumanga. Ke maua i lunga le sa. Hallelujah. Ke maua i lau falfai ngalwenga. Ke maua le fale aonga. Ke maua i lau ngalwenga. Ke maua le maumanga. E ke maua i lau fale. O le ale kaimi e ki kango aku ai. E salo aku ai lunga i kaimi uma lau telefoni. Hallelujah. E ke maua. E ke maua le fe au o le malama lama. Ma le kau mangu o le atua i ake oe. Nyala mai an profeta. Whaftai peana o fai atu lava i aso. Whaftai o le tele o mea le anga ang kaui mai aina. Ke le waka mea le anga nga fai. Ene si la fia le atua. E iai lau baenga i aso ngatai. E iai lau baenga, e iai la kako baenga fai nei o naso. Olea. Ku ilunga le sulu. Ku ilunga lau la mepa. Whaasusunu le malama lama. Whaftai o ta ua ngā ina i ta ua ilunga o le atua. Whain sa ka ngā luenga ma le atua ea. Whaasusunu le malama lama lea. Whai mai ei isaia. Ka waku le lei o le atua. Ka watu le whamaoni o le atua. Praise God. Hallelujah. Ia le atua. Whamari malaki e whaafai mua. A wafa auta e o mai le aso e muai. Le anga i mai. O le sami mua, o le langi mua. Hallelujah. Na fulfa o. Fulfa o e le atua. Ile aliti tai o le moana. Le bai. Hallelujah. Na lolo o le lolo. Whaamati ai le lalo langi. Tuwai. La langi mua. Ai hale ngai kai mi o kupo inga. O le hale mele o kupo inga le atua i ona aso nei. O le afi. O le afi e susunu ai le lalo langi. Ma e la atou te le talia le malama. O fea la etu wai o le tangata wha le mata. A whai e mua le ainga o le atua. O fea kuma i le tangata wha le mata. A whai e mua le ainga o le atua. O le tangata wha o la ina ma o le atari le fine o le atua. O fea la mea kuma i le tangata wha le mata o le atua. O i eiso kawa ngoa. Le ava nona i misi fai mai le malaki e whaafai mua. A wafa auta e o mai le aso. E mu ai peise umu o na fai ai lea matangu tungutu o saito. E wha maua lunga uma atoa maea mi o leanga uma. E susunu ina foi la ato i le aso le a o mai. O lo feta lai mai ai e ova au e le wha ato e ina mo i la ato se a po o se la au. Pea le ngana le tau te whaalongo i aso nei o se ima lea. Le ima se a e koe koe. Le se a. Le hale mea le nga ape e se lea. Awunge koe kupu mai isi si mea. Awunge koe kupu mai isi si a o ngai lea a ngai whaola o laifu. Awunge koe isi si a o nga. Awunge koe o laifu isi si la au leanga. Mafua mai ni fua leanga. Kilia ese uma, susumu ese uma. Praise God. Mea ngā le kau wala awa i nima kau mango ai le fe au al whaotanga. La ia i nā malama ia. Hallelujah. Ia le atua. Ala ia i lunga so ia le moe. Saua sa kaninga oi. Fasioki ka kou whaumatia ka kou. Ale akako ke momoe. Ola le mana tu natu. Mai ole tu aso ko ke le manga ku ngaku ai. E sawai le ata li o le tangata. Lea.
le ku waso wale ai eso ka ko manga ku maka ko fa peangi o le ai solo le leilo ainga o le ai ma ngai ya samo le ingi me mangi fanga kau mangi fanga ka abilio o pa ma emo ele o fele lengi lo keki le me le ai ma ngai ya samo le ka ko ke le o manga ku ngaku yai le aka ko ke o fale siba ka ko wo fale me fa fia ai se mea o le tu waso la tātou te le ma natu ai e sau wai le ata li o le tangata ia le tu praise God ho mai roma su tolu fai upe su tolu tātou saba bali le mata ngō fie tu sa ile au fai mai lo le awal po ula male ona awal fai taanga male mata itu awal le femisa ai male mataua ai ofu o tou ile ali o Yesu Kirisu awa foi le sauni uni mo le tino o ai ona tu ina nau awa le sauni uni mo le tino o ai ona tu ina nau ke leo ngei mea au mai ele atu e ka penga ai oi a maka ngei o ngā koe ka penga oi o le ini taimi ma le ini aso pa malingi sai ona tasi fa mua wa yo nunga le nganga o le ali wa ya fa u ya sia u fola le tala le ye ma tsipa o ya awina au e ia fa malolo ye loto momo e tan la ini sa loto ngani ta feanga ma ya popula mata o e ta wa so itu sa loto ye o sa waina o ai leva ballo ye isai Yesu le malama le o le lalolangi o Yesu awa wana fau ya tea o fola le tala le lei sau Yesu le lalolangi au mai le tala le lei o le ale tala le lei o Yesu ala ilona maliu malona tutu sau fa malolo ye loto momo o momo no o yengi ne e popo ngati o yengi ne o sai ki ai o wa me ngai ki o ona o Yesu wale tali e tala ile sa o lotonga ile ta feanga Nale ka le biang fa kafea ye le ku pa pe ngi le ska ile palung fa kafea ka ko ye le ta fea nga ka ko ka fea ade ese ka ko le atua fa kafea ka ko le atua pe ya le sabalinga Israel le nga ese ma ekupit fa kafea ekupit ko au mai le atua le men ade ekupito Israel nga ya la ko lo le anga ole male polonga awa ao mai au nga foi mai le tua au nga ko fia o polonga lang fa e pito aren ka ko ba ye kan sa ba bali mai kan kan nga o mai ama au mai la ko kupua ngai foi o la nga o mai ama o la ko loko lai o e sa ba bali fua a o la ko loko lai o e kupito na fa penga o mala sa balinga le ka ke ngofo ko kongo fa tanga le tu wa kai le mala malama o le tu wa kai lo Yesu ala ka ke ngofo i ma kilo fa fo ile la lo langi mo na tu ina nau ngofo i ko ka usanga o so fa fo o so mai ko kongo ko ka ukingo ko o so fa fo o so ile ba fa alongwa kwa ko o so fa fo ele fa malie ina ona langona ma ona mana onga leanga ko kongo i Boyo so ifafo. Fa penga male me fa ka milo ali fa su ko sang. Fa pena mal ta fa nga malanga le gen. Nale mana onga le nei ya o ofuka ua ile ali o Yesu Kirisu. Ufule ofu tau atoa. Vi iale. Praise God. Vi iale atoa. O nei se au a mai o ka ua nei tai ao e ala i valo anga nei ale fa tau nu fianga nga fo ale le fio mai o Yesu no fana mo malon maliu malon na toitu praise God tau o tu ya ti o fa mo boy ola ola ya Yesu la sau Yesu wa sau Yesu o ia o le mal malama e fa malolo oi fa pupula oi fa sa loto i ta ua Aya, oleh haka kere si sa loko.
manuia na la sau fa mai o manuia o le atua tamai ai le Isaia le on sutas o manuia e maua i le Mesia o fai mai o ngi manguia e maua i kua ngi manguia e maua i asakani e ngi manguia i kua i o le ai ni fa valo mai le profeta le o manuia e maua i le Mesia o ai le Mesia o Yesu o le mala malama o le lalonangi fa mai ole ona sfuru tasi fa Isaia ona tasi fa mua e o le tolu fa mai ole tausanga o le alofa tu noa ma le fa mafana fananga e ala ia Yesu ke wiso e oi o tausanga o le alofa tu noa o le atua le ka ke ola iei ma le fa mafana fananga e ala ia Yesu ke wiso le ka moli mai ngai profeta Isaia le mea ono o iai lo fa moe ola awane i muta lau sa ili le atua hallelujah praise God fai so fa moe a fai ele so fa moe ni kai le ke le lo po fe kua i lo sa valinga le fai ni le lo po fe kua i lo polonga le fai ni ka wolo fe kua i ma fai mea uma a fai ke le lo po fe kua i ia le ko nga le ku ai nga mori mau foi le pea na mari liu tangata o sta ngata tau tua le o sta ngata tau tua lotu ka wa ai nga fai ai nga le ai o nga so ai o nga so bi ia le atu praise God hallelujah ai fai mele anga ia so ai muri lua ala fai mele mori mau tau tua lotu ale fai mai le tala lea hallelujah fai mai le fina ngalo le atua moe sau le malama o le ai vala au ke sau le malama ma fa ke ese mele anga ngai ke o e me le pungsa o le ai vala au ngai ai me ngai misi lo ka olanga le aka ke o fai mea unga nga le atu ai me ngai misi o le ai vala au le atu ia ke o praise God le ai fa tau so ina yo ka maka le aka ke moe ai ka ke fa karinga kuri ai ai le ke vala au le atu nei ta am ko fa mangaku mai mau nei ma fe au nei nang le sila fia le atu ka ua e ei fo yo vai nga e ei fo yo se mau le anga ele ia so ka ko sa o pe hallelujah ale fa manatu mo ka ua bi ia le atu mai e ta la i tau sanga e tali le ia mai ai e opa ma le aso e tau i ai Suia lo ta tau watua e fa amatala loto i e fa no o malaba ale mea praise o se ava no e salamo ai ke leo le ngai ava ngoa ma le lo fatu no le atu le waka i kai ningai ka ke salamo ai o le kai mi o le koi fo i mai ia tala le atu le faya Israel praise God hallelujah yo jojo fo i mai yo ku anga popong haya jojo fo ora ko fo i le atu ma le loto fa mau lalo ia le atu praise God o se ama no ale le salamo ai mal ese mai po yuri a sau mal lama au ale fa tu ai au fo i le fai danga ele o kai aula o ngei le bala au a fai bala au le ko ya ki o ngei i le fe au le wa ba ku kai au ni ke kulai tai mi o tatu tu dai fa ke ese me o punsa ya ki oi fa ke ese o ka ko wala le anga ma o ka ko loko le ami o tonu ma o ka ko loko le anga ia le tu ka ko go ile tu praise God hallelujah vi ia le li tai le tu ai lo fa tasi mai le nei tai au hallelujah fa manu via le tu ya tu umal fi au mo ka wa uma
E le fu se tonu le fai launga la ko. Lo pe fe lo me ngai fai ia fo i me la nganga. Ai fa fitai le upo le tu e fa manatu pe ia ka ua. A fai mai le ku e ki kula i le ko ye la skai me ki fai me ai. Le ko ye se kai me ke moe ai. Le ko ye se kai me ke e vai. Kai me fa sanga tonu sa vali le mo le ala. E ko fei, afi kunuma afi kua. Fea la suka arafanga. Fea ke suru ia yaso ia. Pe a o mai nei yaso. Na o Yesu wale tali. Vi ia le ato. Na o Yesu wale kali. Malia ia taloto.
tinonga la tangata fiaola. Tangata tui fo'i mai e tau tino. Na o Yesu au ke mga oai. A bea Yesu ma lei ma whaola ilo ola. Ia le atua, o lau tau tinonga ola le ngā. Wā whainga tā ma mea lulu winga ai ka ua. Ka wa ai yaku iai pau wā leo. O lau whaatuatuanga. Na o Yesu le ali o le ola le malama lama lea. Wa e malama lama ine. Apu ia oe, whanai tala e tuspa ia. Hallelujah. O tātou whai le atua, o tātou maua le malo e le mawhai o na lulu winga. Lea tātou te whawhitai ai i le atua. Lea tātou te whawhitai ai i le atua. Ina ua ia te oe le malo, o ia te au le malo, wa i ka kou le malo le atua. O le mea fua i fua. E te nofo i nei. E te nofo i le lalolangi. E te ola i le taimi le nei e te soi fua ma o wola. Le ke ola mika mika. O oe o le tangata o le malo le atua. O oe o le ata lii ma le afa fino le atua. Ina ua e alu ese ma e avea oe ma tangata fou. O langa Suia. Ia wala au ia te ori tae au. Ne tū la ia. Ina malama lama ia. Wala bala ngapong sa. Hallelujah. Tu la ia ina malama lama ia. Hallelujah. Ia le atua. Sau ile malama lama. Sau ia Yesu. Na iba ai le whaamani yanga. Tele whaamani yanga ia. Kua ngole upo le atua. Ma le tusi fo inita te whaitau ai. Hallelujah. Maua so taimi whaitau iai. Ia whaafitai le atua whaamalosi nei tae au. Ala le upu. Ala whate le atua e sista pule iala. Anga le lei. O i fo i lato uma. Whaion maua le ava noa tato. Whaatasi ai nei por kalami whamnuia le atua e ate utau uma lava. Ala whate le atu sista. Anga le atua i mea uma tato tatalo. Whaafitai tele lava tamai le au nei tae. Whaafitai lo wanganga ia. Na e tala ina ma whaamala ma lama nei au uma ia i mātou. Whaamanatu ia i mātou uma o i fola ma tangata uma. Hallelujah. Ina ia mātou whaalongo. Ele o se taimi mātou te toi no nofo ai. Ele o se taimi mātou te toi momoe ai. Ele o se taimi mātou te tau wheturi ai. O le taimi mātou te tutu ai i lunga. Matalia le mana malama o ke riso. O maua le manava ola. E ala ilo walofa tu no atama. Whaafitai fe au ne nei yaso. Ai mai se foi o ne nei vai yaso maso. Malava tama. Le fe au o lo tau alanga ina. Ea o ona ia tupu tele le ngā ruenga. Ia tupu tele le malama. Aleluia. Ina ia mātou maua au whaamanu. Yanga tama. Mafuta mai oele ne yaso. Manuia i lunga o penga te whailangi le au fola. Hallelujah. Whaatumu pēr le utu. Ma le suau tama. E ala i lau upu. Hallelujah. I whaasusuru ai le malama tama. Mātou wala au tama. Hallelujah. Tatala o mātou loto. Mātou whaalongo i lau wheta lai le nei aso. Ina ia mātou fo i mai ate oi a o maua. Hallelujah. Le ava noa. Whamanuia i lātou na maua le ava noa. Mātou te mafuta ai. Sautu alasi au whaamanu yanga e ala i lau upu. Hallelujah. Whaamala malama i o mātou loto. Ina i o mātou i loa lo fina ngalo tama. Ia la mātou te tālo lea. Talia i mātou whaamangalo i o mātou se tama. Whamanuia i lunga o penga te whailangi social ministry lava. Ama i lato uma o e wha asoa. Sida na e whaamanuia. Ele au whaanongolongo. Ina ia mātou talia whaatasi o ele ali i o na malama. Ono o ke risolo mātou whaola. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless. Alo fatu mo uto uma. Praise God. Alo fatu sister.